2021 hk'awꞈ June ha pa 13 nyi, shiˉ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 12. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Benjamin Franklin lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Philadelphia lo chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ co-e htaˇ, aˬ miˍ daˆ aˬ miˍ faiˇ faˉ maˇ cawˬ ve pa taw, naˍ manˇ te leh kawˆ faiˇ tuˉ yehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˬ yaꞈ k'aw hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o naˆ hoꞈ jaˇ. Chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ k'aw chi teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ g'a tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve. Teˇ yehˬ le le mvuhˇ hpeuꞈ k'o yehˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ miˍ tuˉ mehˍ k'oˆ piˇ k'o kaꞈ, yawˇ k'oˆ hkawˇ shu maˇ na laˇ taˍ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, kawˆ faiˇ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ca vuiˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo tuˉ teh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo baˬ k'ai ve teˇ yanˇ, shu k'ai ve laˬ ve, k'ai sha laˬ sha ve. Chi pa taw awˬ yanˇ maw la htaˇ, yawˇ yehˬ paˇ yehˬ keu laꞈ sha laꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, kawˆ faiˇ ehˉ vuiˬ leh aˬ miˍ tuˉ leh g'uˇ suhˍ lo teh a laˇ ve. Liꞈ teˇ yehˬ nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ awˇ yehˬ ngaˇ yehˬ te leh yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma ve hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peuˬ chi a, a lo chi hk'e te k'o daꞈ a law tehꞈ shiˍ htaˇ, oˇ yaꞈ k'aw lonˉ te leh loꞈ la leh oˇ tawˆ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ yehˬ le le kaꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ teh laˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ hk'a peu-eˬ baˬ k'ai leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'ai toˇ k'ai sha la ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ awˬ to te maˍ ve lehˬ, shu awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Benjamin Franklin k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw tiˉ k'oˆ ve awˬ to maˇ te maˍ. Mawꞈ k'aw tiˉ k'oˆ leh awˬ to maˇ te maˍ k'o, shu kaˇ ve ceh tiˉ leh shu maˇ mawˬ k'o, venˇbaˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ piˇ laˇ ve pa taw, mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ piˇ laˇ ve pa taw, tawˇ a ciˉ ciˉ yaw leh, naˍ paw nyiˇ paˉ piˇ laˇ ve maˇ maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui chi awˬ tawˇ yaw ve htaꞈ yawˇ a leh, daꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ maˇ maˇ te maˍ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon Tiˆmoˉseˍ htaꞈ saˍ laꞈ te tcuh aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ hkiˉ la ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo taˇ pyawˬ kaꞈ peh jaˇ. Daˍnaˍ ve g'uiˬsha kaꞈ cawˬ ve ha lehˬ tuˬ kaꞈ peh jaˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ kaˍ lo yawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ taˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon teh taˍ sheˍ. Nawˬ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ piˇ-oˆ. Chi pa taw nawˬ hk'a leh daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law le. Teˇ maˬ tawˇ yaw ve, tawˇ yaw ve nawˬ tawˇ yaw ve shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw tu la ve aꞈ taˍ leh ngaˬ hui tawˇ yaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te ha tehˬ chehˇ a, awˬ g'awˇ ku maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ ve, yaw gaˇ hk'e yaw ve, chi pa taw ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, yawˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh saˍ laꞈ te ve pa taw, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˬ. Tawˇ hk'aˬ hk'e g'a te yaw tuˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te mehˍ, nawˬ tawˇ yaw ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ cawˬ ve laˇ, baˆ law g'uiˬ law hkawˇ laˇ, chaꞈ chiˆ hkawˇ laˇ, pehꞈ hkawˇ tzuhˆ hkawˇ laˇ, nawˬ tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te shu a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu vawˆ ciˇ leh shu na yuˬ leh shu henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon, yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, cawˇ k'o cawˇ ve ceh tiˉ yaw tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Nawˬ hui ha tehˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui ha tehˬ htaꞈ yehˇ leh k'awꞈ hkeu piˇ sheˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ hkeu hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te maˇ cawˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ awˬ hk'aw tiˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha te hpanˍ taˍ ve chaw htaꞈ hkeu hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ chaweh ve kaꞈ hk'aiˇ ve kaꞈ tawˆ la g'a laˇ tehꞈ Yaˍkoˆ bon maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nawˬ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon na sha ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve pehnˇ ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw maˍ piˇ ve chi shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tawˇ yaw ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve ကျင့်ကြံပြုမူခြင်း, nawˬ nyi ma taˍ leh nawˬ dawˇ nyi leh nawˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ve taˇ heꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ca haiˉ k'o, haˉ hpfuhˇ teˇ hkoˇ teˇ hkoˇ yawˇ laˇ ve hawˍ tehˬ lo leh teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ htaˇ bon paˍ shaꞈ teˇ g'aˇ chi oˇ kaˬ lo ca haiˉ leh haˉ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kaoˍ taˍ lo k'ai leh hk'aˬ ma peuˬ cawˇ ve hpu ca hkeꞈ ca piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pehꞈ kaꞈ maˇ yawˇ laˇ ceˇ. Htoˇ nawˬ hui meh choˬ kaꞈ nyi bon kanˉ te shehˍ hpaˇ k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ hkoˇ yawˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ bvuhꞈ ve aˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw kaˆ kaꞈ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ yawˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve kaoˍ taˍ lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Nawˬ tzuhˬ kaꞈ dawˬ bvuhˆ ve, shuˉ liꞈ kaꞈ dawˬ ve, nawˬ tawˇ kaꞈ tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ tawˇ hkuiˍ tawˇ ngaˇ yaw ve, nawˬ caˇ tuˬ caˇ te kaꞈ nawˬ bon maˇ lawˬ lehˬ nawˬ caˇ ve, chi pa taw nawˬ bon kanˉ te paˍ maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ aꞈ maˇ yawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ, shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te. Caˇ ve dawˬ ve shaˍ tiꞈ te, k'ai ve laˬ ve shaˍ tiꞈ te, k'oˆ ve yaw ve shaˍ tiꞈ te, chehˇ ve cawˬ ve shaˍ tiꞈ te, shu nyi chehˇ ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Maˇ k'ai cawˇ kuiˬ taˇ k'ai, maˇ caˇ cawˇ ve taˇ caˇ, shu hkui htiˉ poˬ paiˍ tuˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ te. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve, shu htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ shu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a fuiˍ haꞈ, maˇ g'a pehˬ haꞈ, daꞈ ve haiˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ tuˬ maˍ laˇ ve. Chi pa taw nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi mehˆ hpfuhˇ nyi haꞈ ve, hpu shi cawˬ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ k'ai leh haꞈ ve aꞈ kehˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te haꞈ piˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve, nawˬ yonˍ ve lehˬ shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na bon kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ laˇ? Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ laˇ? G'a kaˇ jaw ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon chi teˇ shiˉ ngaˬ hui caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ-a. Chi pa taw hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo hpaw laˬ k'oˆ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tuˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve htaꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ chi hk'e ve g'uˇ suhˍ lo ca mui laˬ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi, cawˬ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo hk'a dehꞈ teh taˍ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu bon kawˇ lonˉ taˍ leh, saˍ laꞈ taˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ ce leh bon ca lawˬ la ve teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hpaˇ maˇ pfuhˇ cawˬ maˇ ka. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ka leh bon lawˬ la ve law ceˇ. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma yonˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ teh teh yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ g'a nehˆ tuˬ cawˬ hk'awˆ tuˬ awˬ pon cawˬ yuˬ laˬ ve. Chi hk'e teh teh shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu law maˇ shuˍ ve, yonˍ jaˇ ve, yonˍ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. K'o k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o leh ngaˬ hui ဝိညာဉ်သဘောရှိခြင်း, co hpawˇ ha hpawˇ lo bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, K'oˆ gaˇ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, a shu bon lawˬ a k'oˆ laˇ k'o shu bon lawˬ kuiˬ k'ai ve, le chaw suh kuiˬ k'oˆ laˇ k'o chaw suh kuiˬ ga ve, hkehˉ ca kuiˬ k'oˆ laˇ k'o hkehˉ ca kuiˬ awˬ ga ve, bon lawˬ ve k'o hk'aˬ hk'e bon lawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ k'ai ve, liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ laˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve k'oˆ gaˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ caˉ daꞈ leh, nawˬ awˬ yanˇ piˇ ve, nawˬ nyi ma pfuhˇ ve, nawˬ chiˇ aꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Saˍ laꞈ te ve chi shinˉ nyi k'o bon yehˬ g'aꞈ maˇ k'ai. Bon g'aꞈ maˇ ca maˍ, aˉ hk'aw ceh chehˇ baˬ ve, yawˇ hk'e yawˇ liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ chehˇ ve te, chi hk'e ve a k'oˆ ve maˇ heˆ, chi hk'e ve awˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ te ve k'oˆ ve chaw yuˬ law k'o, shinˉ nyi gaˬ laˇ ve k'oˆ leh hk'aˬ ve hk'aw gaˬ k'o hk'aˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha k'ai leh ha caˉ daꞈ ha k'aw daꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, shu loˍ kuiˬ mawˬ k'o ha loꞈ gaˆ, shu bon lawˬ kuiˬ mawˬ k'o ha loꞈ leh bon lawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le ve awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha ceh mehˆ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ k'o hk'a leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chaw nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ hpu ve kehˬ ve cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o yonˍ taˍ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ pa taw yawˇ lehˬ, hteˇ cawˇ jaˇ, maˇ tuˬ, maˇ hk'awˆ, maˇ neˇ, awˬ k'awehꞈ maˇ cawˬ, nyi ma hk'aw kehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ. Mehˆ hpfuhˇ a ceh nyi g'aꞈ shiˍ ve chi teˇ ceuˬ chaw, mehˆ shiˍ a ceh nyi g'aꞈ shiˍ ve. Ca taw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve nawˬ nyi ma hpu ve kehˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ve mehˆ shiˍ, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ ceh nyi a kaꞈ, nawˬ ve taˇ heꞈ ceh nyi a kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui lehˬ nyi ma hpu ve kehˬ ve tehꞈ shu shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ na lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ aꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e le yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ teh ve pa taw beh faˉ maˇ g'a ve hk'e le yoˬ. Shu nyi leh g'aw chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Chi ve ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, oˇ Hkriꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ chi ga piˇ puiˉ jaˇ lawˬ. Chi hk'e le, chi hk'e ceh ceh daꞈ ve bon liˇ hk'awꞈ ca le tehꞈ shu k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ, shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'a maˍ laˇ gaˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve, pyawˬ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ yanˇ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve cawˬ ve yoˬ. Venˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shawˍ leh liꞈ hkawˇ ca k'a toˇ ve, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ k'a ve maˇ peuˬ leh mvuhˇ htiˇ, mvuhˇ htiˇ la oˬ ve pa taw, mvuhˇ htiˇ la oˬ ve pa taw a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'oꞈ e leh k'awꞈ jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ haˉ ma dawˬ bvuhˆ a ve pa taw, dawˬ bvuhˆ a ve pa taw yawˇ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ ve pa taw, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo suhˆ ceh hkuiˉ puiˍ ca boˆ zaꞈ a ve ceˇ. Hk'e te boˆ zaꞈ ve htaꞈ mvuhˇ htiˇ la leh, hk'aˇ hk'aw chehˇ ve venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tcuh huˉ e ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tcuh k'ai toˇ k'ai laˬ ve mawˬ leh, oˇ yaꞈ k'aw hpu lo a nyi haˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ liꞈ hkawˇ k'a toˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ leh, htaꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ nyi suhˆ ceh hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ zuhꞈ hpoˆ a ve, suhˆ ceh hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ zuhꞈ hpoˆ a ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Christmas liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve te ve tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a leh k'ai maˇ gaˬ ve pa taw maˇ nawˇ maˇ hteh yaꞈ k'aw hpu lo hpoˆ zaꞈ ve a nyi leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ zuhꞈ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpoˆ zaꞈ ve, zuhꞈ hpoˆ a ve, shu chi hk'e te nyi mawˬ ve law. Chi hk'e te nyi mawˬ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ chiˉ kaꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw, daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo kaꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ te laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh leh, daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh mawˬ lawˬ-oꞈ. Awˬ bon jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve bon yehˬ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon kaꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo uiˍ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve chehˇ ve cawˬ ve nyi ma taˍ ve ngaˬ hui nyi ma hpu ve kehˬ ve htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shuˉ awˬ pon, henˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ pehˆ tuˬ awˬ pon maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve nyi ma shiˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.